Pucuak dicinta. Siriah sacabiak mintak dikunyah. Pinang sadidih mintak digatok. Kok iyo lai bajanjang bakeh naiak, batanggo bakeh turun, kandak nan mintak dipalakukan. Ka ganti salam bajawek tangan, kami sudahi pasambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada niniak mamak kami beserta rombongan dipersilakan untuk menuju rumah gadang. Yo, yo. Pakai, pakai. Atau nak ka manyabuik rundiang ka manyampaian. Itu tumpu ko tu tiko kan. Ha, tu tiko kan manyampaian. Sampai dulu. Sapanjang panitahan tu pado tu, tu sadak. Inilah pasambahan niniak mamak nagari Koto Tinggi yang dalam acara pidato tagak. Kalau parundiangan Datuak tu, nampaknyo adok pado jadah nan ka tongah, kan baitu bana. Jadi, kok panunjuak tu nak batarimo, nan talataknyo tadi ambo manyampaikan baitu bana, Tuak. Iyo, bana tu, Tuak. Mari, Tuak Rajo. Sungguahpun Datuak surang sajo nan tasabuik namo, nan taimbau gala. Nan sarapek-papek niniak dangan mamak, sarato imam dangan tuangku. Taga dek imbau nan sakali, dek nyiru nan sasimbuang. Jadi, sambah tawalak kapado Datuak. Alah sambah nan ka diturunkan kapado Datuak pado kini. Dek togak badiri tiang panjang tu, tiang topi sumando kayu, di sinan urang bamain, di sinan pulo adat dipakai. Adat nan tigo parkaro. Partamo sambah manyambah, nan kaduo basuri basi, nan katigo siriah. Jadi nampaknyo kini ko dek basiang lapek nan tumbuah. Kok manimbang nan tumbuah sarupo kini. Adok kapado juadah nan ka tongah, matuak. Dek arif sibulo kanduang tu, dek cupak bajampalangan. Urang mudo matah dalam mambagikan, urang copek kaki dengan tangan. Copek kaki indak banaruang, dengan tangan indak bamacah. Lah manyusun juadah nan ka tangah. Lah taririk di ruang topi, lah tasusun di ruang tangah. Kok kurang data bak lantai papan tu, kok kurang licin bak tingga camin. Kok tingga nan ka dijapuik, kok senteng ka labiah lai, kok kurang ka ditukuak. Panang jauah mintak dilayang, panang dakek mintak ditukiakkan. Sakian sambah ku dari Datuak. Sampai di situ. Bilang sampai. Ndak lai sapanjang panitahan katiko itu nan taserak ka tangah-tangah, nan tatabua ka nan rapek, nan talimpah kapado kito nan basamo. Didonga lah baiak bunyi, dicaliak lah baiak rupo. Jadi, sabalum kato ka dijawab, gayuang ka disambuik, dinaiak di adat duduak barapek, di pusako duduak basamo. Samantaro Tantu gala pusako yang babao dari kamang, yang pucuak bulek urek tunggang, pangulu bagala Datuak Samik. Kemudian yang imam, Imam Samik, Tuanku Bambalau. Artinyo Bambalau. Khususnyo yang kami hormati niniak mamak kami, Pangulu Andiko, Balai Tigo Koto Kampuang Muaro. Istimewa yang kami hormati niniak kami, niniak mamak kami dari Omang beserta rombongan. Khususnya yang kami hormati yang dahulu, Pak Datuak, yang hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dari Kamang. Ndak ado sabalumnyo. Ingin batamu atau punyo rencana basobok dengan Tuhan. Namun Allah takdirkan dengan Atau nak ka manyabuik rundiang ka manyampaian, itu tumpu ko tok tiko kah? Ha, tok tiko kah manyampaian? Sampai dulu. Sapanjang panitahan tu pado tu, taserak. Inilah pasambahan niniak mamak Nagari Koto Tinggi yang dalam acara pidato batagak. Ado parundiangan Datuak tu, nampaknyo adok pado juadah nan ka tongah, kan baitu bana. Jadi, kok manunjuak tu nak batarimo nan talataknyo, tadi ambo manyampaikan baitu bana, Tuak. Iyo, bana tu, Tuak. Mari, Tuak Rajo. Sungguahpun Datuak surang sajo nan tasabuik namo, nan taimbau gala. Nan sarapek-papek niniak dengan mamak sarato imam dengan tuangku. Taga dek imbau nan sakali, dek nyiru nan sasimbuang. Jadi, sambah tawalak kapado Datuak. Alah sambah nan ka diturunkan kapado Datuak pado kini. Dek togak badiri tiang panjang tu, tiang topi simado kayu, di sinan urang bamain, di sinan pulo adat dipakai. Adat nan tigo parkaro. Partamo sambah manyambah, nan kaduo basuri basi, nan katigo siriah. Jadi nampaknyo kini ko dek basiang lapek nan tumbuah. Kok manimang nan tumbuah sarupo kini. Adok kapado juadah nan ka tongah, matuak. Dek arih si bundo kanduang tu, dek cupak bajampalangan. Urang mudo matah dalam mambagikan, urang copek kaki dengan tangan. Copek kaki indak banaruang, dengan tangan indak bamacah. Lah manyusun juadah nan ka tangah. Lah taririk di ruang topi, lah tasusun di ruang tangah. Kok kurang data bak lantai papan tu, kok kurang licin bak tingga camin. Kok tingga nan ka dijapuik, kok senteng ka dibilai, kok kurang ka ditukuak. Pandan jauah mintak dilayang, pandan dakek mintak ditukiakkan. Sakian sambah ku dari Datuak. Sampai di situ. Bilang sampai. Ndak lai sapanjang panitahan katiko itu nan taserak ka tangah-tangah, nan tatabua ka nan rapek, nan talimpah kapado kito nan basamo. Didonga lah baiak bunyi, dicaliak lah baiak rupo. Jadi, sabalum kato ka dijawab, gayuang ka disambuik, dinaiak di adat duduak barapek, di pusako duduak basamo. Samantaro يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama kita hormati, niniak mamak kami, Komplek Tugu, Balai Tigo Koto, Kampuang Muaro. Khususnya yang kami hormati, mamak-mamak kami, pangulu siko, Balai Tigo Koto, Kampuang Muaro. Khususnya kepada Imam Tuanku Balai Tigo Koto Kampuang Muaro. Istimewa pada mamak-mamak kami dari Komang yang sangat kami hormati, khususnya pada dubalang kami yang kami hormati, pada umumnya kita yang hadir di ateh rumah nan gadang ko yang sangat kami muliakan. Pertama sekali, kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano pado siang yang berbahagia ko, kita lah diberinya rahmat ataupun kurnia bagi kita bersama, sehinggonyo kita lah dapat hadir memenuhi undangan dari anak ponakan kito dalam rangka mambuek kato nan baru. Alhamdulillah lah kami hadir kito di dalam rumah. Begitu juo salawat beserta salam samo-samo kito kirimkan pado Allah Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamak-mamak kami yang kami hormati, kami akan mambawa acara, tidak memanjang mukadimah. Baiklah, kita buka acara kita ko dengan membacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan berkat kita bacakan Bismillahirrahmanirrahim, acara kita ko lancar dari awal sampai akhir. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baiklah, mamak-mamak kami, acara selanjutnya kita minta pado anak ponakan kita, yaitu Karimudo, untuk membacakan wahyu ilahi di hadapan kita bersama. Pado anak ponakan kita, silakan, ya, silakan. Nah, jadi kami minta kepada anak ponakan kami, calon dari Datuak kami ataupun imam sebagai kampung untuk maju ke muko hadapan mamak kita untuk itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuak kato-kato penghormatan, kito tompang sajo ka pambicaro nan kaduo. Jadi, supayo niat nan sampai, kaua nak salamat, putiah ati nak bakeadaan, putiah kapeh nak dapek diliek, nak basuluah matoari, nak bagalanggang mato urang banyak. Jadi, tontangan gola kebesaran anak kamanakan kito, non bagola Datuak Samiak, ko lansuang buan diantakan dek Datuak Samiak kito dari Komang, supayo nak usah siang bak ari, nak nyato torang bak bulan, gola dapek kito tarimo. Ajo bismillah kito mulai. Bismillahirrahmanirrahim. itulah penyerahan dari mamak kito, dari